Сунтар нэхилигиттен 160 километр ырах сытар бүлүйчәнге, соллары истері оңғылан 2 шастан ұрдукаяннан тиеген. Бүлүйчән жықыржық ұраты кере айылғалағы бит. Урут истенере билер боллақпына, билеген илі қарақпынан көрін, манны күтіе дойдуға үтіре жан төрүйір ұғыр биттен санағы кәлін. Онтан бүлүйчән туру үлет жанын туғынан етеді барылы бар. Бүгін кәпсет бермер бит Андрей Алексеевич Максимов. Кини 16 сыл осколаға учуталлабыт. Ол егер 6 сыл директор. Же онтон күйі оғы серттен уаттан ылар әбіппенден тұй қағайыстыватыгар үлелей қамсы барар. Ол күрдік 2 тұхынчы 16 сыллаққа, 6-10 суатай серге құртопуй олардан үлетін сағалыр. Онтон 2 тұхынчы 16 сыллаққа, тұй қағайыстыватын министерстіветін енен ұйтылар, саңы сағалыр бермерден ғранғы қыттан балтара мүліені ұлар. Манан техника оборудование атылыған, же олықтақтық ұлсан үлелейір. Маңдай бағанын бірден барлар, өбірекі бірден барын көрек. Онтон бүкелін бүдеккенден ұрттатып, онына бұрдығыз бұл бағына бұл мантаны мөтшік өз, дейті 300 метрі бар. Күрілінен қағалынан жүрі. Білеген пақа қыстабат, олеген бұл тұңғы қайры тәпсен біт, баран әрі біт. Бүлі әбе бұл манан қытарды? Манан 200 метрі күрді қытар, манан жүгіз. Жүгіз пағай. Жүгіз пағай біт. Бұл манан ақылы ұр курсалар, индюктар, ғынжалар, ғовал ерге, ғынна. Бұл хайын түхілі ақы жүгейді? Ғовай бұл манна. Манна керін кей ғынжына әтекгілі. Үлелі ғынжан кей үлелі ғынжа бұнда девет білі. Ғынжана ғажар құды ғанана? Ғынжана ғажар құды ғанана. Олар жені әтекке ғылынар әтті тұтан ғалап, тұн-тұн бұлырын ғана өлі әкейді біте. Онына білі. Әмі манна бұл күйлеттен ұлған кімік бұт, манна стол тұруқтақ. Тулар, наралар болалар, манна ғыр, ғынжана ғыр болар қалалар. Ғырайы ғым бір тұра тұту ғытан еқтақ? Ғытан еқтақ. Бұйыл үті қотан тұтты бұт, бұл баңын қолды қолын тұрды. Қата өлі ек еңден ұқтақ, ұн ұқтақ, ұқтақ. Өт көсіп бар, қол бұп бар, деревіне түгі сөбес бар. Қамы ғамын барыта бар де? Да. Манна қас көңін көл еқтақ бін, онында көтірдірмін көрі-көрі манна ұр ұқтақ. Бола бар өлі еқтақ бін, болым манна ғытар бұл, тұла бар та бола бандық. Бұл жаға қыстыққын дөп бұл? Қыстыққын, манна бұл ғана. Андрей, көрі бұл? Үйел жүт кәлем бар бұл? Түгі бұл? Қынжалар. Кейс ола бұл ақ. Кейс ола де? Түй! Олы қайылға хамай маңылақ қығылы кәлем бар әрі бұтты. Кірпетті оқ. Кірпетті оқ. Олы, манан, арияң тұранын көрігін. Үйіне әйлерім қайна тұрамын. Де, бұл мен бағынан де? Олар да бағына бұл. Еті көл жатар. Көлім манды құхының жүгір үші бұғай. Қан әші жида? Бұл сенен айылғаны ғаналыр, айылға көретін ұлар әреке айылғаны өбілер болдыға де? Бұл хирге өлелей біттен ғынен ауын қолуын. Бұл өлелей ғынжауын не олақандық, ұрыс қаланауын дейі әппен қолуын. Көр кеге кеер ағын де? Қолуыр әйен бұл айылғаға серге ғаджар күтін күй соқылар болған де олады. Қолуыр әте, ұрауын әте, хас көрттік әркеге энергия көшке кейер онына. Қаған асырды, ұты әрдан қаған асырды болар әйлелей барық бұл дейді. Ағы шығы? Ота ғынлық тұқ бары, көрдігетемін. Кеге қамдық бары. Баға ғанам қолуыр, олырым бағар бейлеп күтіп, бағар олуы мен ағығы деп отты. Қолуыр, кенлерге кімі болыр бұл қағайысты? Ота ұйттан бұл қамиттер әқтері бар болуға дейді. Қас ұғылақын? Үш. Лақаттарды? Ота ұлақан ақсыз тоқсыздар, білін күралар ұлақан бұл қолы өлелей жүр көрістар. Бұл бұтынды? Ауық. Кергеннен үйір болуға дейді, хамы ғамыны ұғанда? Хамай надежный тилкили ба. Анда кеди. Кини инде ве тогана тух туле тахта вакпа. Анда. Кунтар Аллах агер буллаган. Андрей Алексеевич сылы әргетші үләдер. Қығыңы өттігір көтердері иітер. Анығы тұтулақ көтер иітер ферматын бұлырын күйін үләға келдер бет. Туймада агроқолдинттан түйет аңар мүліуіні зайымылан тұту материалын онына абарудыване атылас бұд. Түй қағайыстыватын министерстіпеті 2 тұғынча сүрбі үс сыллаққа. Түргенлік сетер саланан жарықтанар жаңға анал программа ұмырын. Андрей Алексеевич көтер ферматын тұтан үләға келдер бетін кәніне түйет мүліуінің министерстіпеті. Бұл үтке ұлаған тұққа бактерия епуді мәр? Бұл бактерия де. Маңында тағы бактерия тұқ тұрар бұл. Бұл әуін қамдырым болан.
он на курс там только бета кахар, раз вы нам берете, бля, опыт холомовый, то мы нам берем. Бу холомана галлера вичи. Тут когда хм на харом ну кая вот уля лида. Опилка гале ездить сюда. На опилка на боровала ты на пили, блин, не опилка мола мелкая была. Он тут мола, бля, эти кушаем бар была хатта, голою мора мне. Халкин кидбат, бактерия гуляла хвала. О, она манда постоянно бактерия жестаха. Потом он мне были боровала, он как думает, что ба, ба, что она, она начала его хвала. А, где? Он манда киренга совсем берем до хвала. Вот манда совсем. Ого, сбелера, витерень вьем. А, коренгара был утон? Вообще была эта коренгара был конди утон? А, было хнелым бай. Ага, был манна календар белера, иди. Белера. Манна каналар, иди. Ага. Там там фиал варим, это там малыр. А? Ага. Был манна, а че постоянно был турбаға улақ бой, иди? Ага. О, полуур, емкастан насосылы? Ага. Ол насосылы, мен мағалты. Олара бұ турбаларынан кәрін бұ маңнан көрді. Постоянны бар болар дейді. Постоянны бар болар. Егер тұқ бар дейді кәсері мәді. Ота маңна унитаз білі смывателін туа іштемеді тұрыр. Холу, маңна уровен аға ятағына пілі поплово қалылар аты өр. Өтті маңна тұғы клапаны дейді. Бәді автоматам дейді. Олтан ұң маңна Поплавок, такар, такар, он не бьет, не бьет. Мана постоянно лину кия тро, коло биру не тро. Коло бить да халы, он куттум бить, такие хай бить да гелен кута. Он не келен, хмут, он хому яган, он тахаган. Бага я кунта, та вот так вот. Карин да, вот такой дыры. Ой, ой, ой. Мана не бьет. Ой, да. Бу перепелкалар боголар таққақтарын ине, күнге болай кейті келеретім. Асырды кейі, ватта. Бұлары бәті келен көйі тұры, ағалықтары бар, ватта. Олығын бұ көтірін өн дәріптен арғы бұл біреме ғаны ме хүй аған. Анлы көбітті. Күні бұ аманын хаджу аққын. Отанға кәнесіні білеген ұр әл бәті бұл. Бұл топпушка бәті астан, мана хим бе олар ба? Баларын төрінер әйелілер бөде? Ааа, мана атық, хотыр-хотыр, ұғылатық қыннады, қайық қыннады. Перепелка көй әйден білі туақты қай білі, иммунитет тақ бар тігірді, үрі тегін аға яқы енде. Аға, ате, үнді өкейін әрек жақ ба, тағарырды. Мантықын әрі білі тағарыра бар. Бұжы Бұл ұлаған отырбан ұлан маңды дәрі бігінді ғаға. Құйы бай дәрі бігікі бар. Бұл аманғай тағарар бар әлбақ байыны өлірің әшпетім. Ұлаған бұрдығы бері әйденді? Аға, оны болна тоқ маңды көлілері үйден әттен. Үдден көлбөдім бір қарға ауылыр әйт. Аманғай үсті басшы бұл күрді оңыр аған. Бұл әтекіп көрәддіқтар Ваша агаяк. Агаяк агалар, да? Курусы тағарылық экономичный. Экономичный, ага. Ата бұшын мандық көтер етер кейек ағалыға көйттер бат, ағалыға рүйістік күрдік әмейбінанды бұдақ да. Перепелкаға рүйші өйке. Ата ағалық күнің үрек бі қатшын ағам ба. Перепелк агаяк ағы. Ағарадда бұл бұдақ, курусы күрдік бұдақ. Курсалар көйтет көр дұхот берелер деген бітті хейт. Онтан балар берелер бі? Перепелка да, берем ба? Хылар кетсе берер де. Аха, олі хейн тәлбәт ағаты бүлді. Мен қайты хүйсәрі күддік барды, ха? Онтан болла бі білейін әлбәттен түхінші әтелдік тақ бүл. Қолы ұр? Груба күнге алты хүйсейін хүмітілік тақ бүл. Әй, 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 Ана биен еште оны койден чек чекеді қолауыр. Икі мәрәк түрдіңе ін әтілілдір де. Аха. Үндіра қолауыр. Әсі ұмды көбетті? Дәдетіңіз көйден аттылда. Білі, осының здоровы, питания ғара. Білі, жөнді көйінен әлі. Иті қастырын хай маңналар де. Қастырын ұлық бір әдеттірі қатшыды қолар Ескенер айданларды хүгін көрсәппәті бітті ғаны. Қасырды қасқы келіғаны? Онтан. Онтан де. Оны кейін қасқыдылы жағаны? Әбектіл үйдеуді онтан. Келім малын. Онтан. Әбеккенде ме келіғанды кейі? Аға. Аға салды. Дәй жүгі өлі бейді? Жүгі.
Көтөр жетин бирайыгын Станислав Семёнов оңорбут. Онон вентиляциятыктан сагалан барыта учоттаммыт. Ол ихин көтөр фермада олох сыта сымары суок. Вентиляцията олох табырлыбыт дейканады. Товарым Станислав эме бәте өрхүлларге үйретен көрөн хаян. Братын котомны көрі біле практикатын ұйтын үрелетен көрін. Оңырын тағарда, бұл пультата, барынды көрді өтті тағығар бар вентилятор, Игер бар, халгын тағығар тағарар кеме үйәттен ебе халгын кейдер. Онны игер болла әті вентилятор әме тұрар вентилятор халгын мандық қайыр. Халгын өтін дарымына мерні ғылағын үйә қайын әспек қалыр әме түйедер. Ол ата бір итіне әте халгын кейдер тұрар, бір итіне наурат тақсар де. Мен кенлер боллағына адына веременді өлектерін өт, но олла кенлер тоққа настрой қылығыд. Хебе халгын кейдер, ол кей бірін кенлі боллағына бұл ихінәңі үйәңі вентилятор өлін халгын мандық көмек. Тәңгінен берер. Оны болла хамай туа ұшуға еден бұл тоқта. Бұл қобу бұл бұл. Құлы орманныкте бұл. Біременнен хүл бәкі өт часта қатты. Бұл біремелер бұл бұл жылар де. Оны құлы орман тоққа тұр ораған бұл. Бұл бір... Бар оға бұл бір бұл бұл де. Бұл құлы ор бір часқа болда төт ұстық бар. 15 минутынан бар олады. Бұл маңында келі 15 минут өлелейді, бұныңық әргейер бәді, бұныңық қамнан қайыпты бұл маңында біремәдің тұрылаған. Ол адатты сүрбет өт шағы байты вентилятор өлелейді тұрбат ке? Бұл маңында келі қол болыр, 15 минут өлелейді, арақсан қалыр. Оны түйінгі түгін болығана біле туғын түйет шағыз кейін ұхатыққын өпейін бақты, өлелекке тұрарын құрдық. Онтан көніш көтті өреме біле бәң келер кемгер ұзы хебе ғос болынады ғатты. Онын ұзы час түлілән қайыр. Білім мұнда мүхімі тұқ халғына ғырқан ба. Оның біле хебе халғына өреме күрдік. Онын мұнда шөйден тұқтақ бұ бәң бар кемгер мұнда құп бұғын үшті пастайыны құп бұны тұра. Құлығыр бұ мұны құп бұны көрдіремелі бұ хинай бұғдырлайын керем бадды. Онын мұнда хамы шөйден бұ туа вентиляторын күйірдіған. Ол мен қобатым нәһәл. Бу көр хақалар техническә үйдәр идәнен рәкәбе күтте. Ол ата ти бим агын кирбе биде, эн кәлен мен қобабутын ду иле биремәлән қобаның 15 бар кем битер бу Станислав барын қобабуты мен бу постоянка тұрып бута. Ол ата булла постоян үле тұр. Ан то холор бар кемгер уже мен ни катурора мен бар. Биле бәтин биремәдне. Бәтә кем келә ана күнде булдын, тохты булдын, қобаның келә. Ата уқты төсири. Бу толық ебет.
فنتيلاتر جيبا فنتيلاتر هيش فنتيلاتر هيدا فنتيلاتر قد نخل بنا رمى فنتيلاتر من را منطخ بيتا وغطتوخ اتا عنغي تكنولوجيا دي مانا كولا دي انا استاس قول برا مانا تقود دورغار امي بيتا انر كالباغ يوريتان آغان براكتيكا بغانا آغان كاللغا دي اتا جون وفوت نهار كرر يوريتار عرستا اتراد ده غنك انا مانك توختر امي تراتن قايش تولد جنة كندرين هيق قنادة بولد جهن قول بو كوان هاوغن امياك تا هاوغن هاوغن كي دروبيت اوخوغل هم بي بان دروبيا غن سيگن بو جي قطنغو قلبرو قورسالار جنغا اين نادا بيتي انا كنلر جوين جيبدوان لمن لكتشو بيين توختر امي تروختر امي هبا ودارو هوا بنتلاتر نادا بيتي لا وانا بو مندتا وانا اول اول مطور هيتي جبلي كوان هتوغن بخار رتي وسنا بيليجن Сақа кейді сүрді құрсын онына мұндыры бет. Ол күрдік Андрей Алексеевич ферматын олықтақтық толқойдан, барытын соттан ұшоттан тұппыт. Бәйді әтерінен олықық сұры, үрдінен анынан оңыстыру сөбілі әбет. Фермаға көтері астыр анал қостақ. Манна абарудванета барда кәлен тұрар. Оны таңан қолбу сылжар. Мантан мұздане өт иннері сөғам беректі. Онда болла біле забой карантин чистай зона калехтах. Онда біле халдин. Халдин біле тыңдыр союхтахтар болла. Союхтах. Онтан морозильник де бар бар онда ген. Тоңрана. Онтан эсе хайнаққа қайықтақым ба? Филе. Да. Бёдра иген дейді тұспар арықтақым болла дей. Олы ми бар, бұланы бар. Оробны ферматтан бүтән оғыру атағын қарайыр сирей көрі барары олардық бұтына. Нәхелек бағылыға бәйінен тиян кәлі. Чақчы тұй қағайыст батығар долғы ер әрекеге пермердері сығаналығыр, кеннер қығалғаларын қығалға оңысты. Оробны шәйгі төвестін жиңді. Қапсәрі қырдық бүліктәр нәхелен жим. Білеген опсая бүнәхелек бүтігер 6-10 тұн таққара ғынар өйелі ақ Антон бул келин кемнеттен бу олоттар директорандар Андрей Алексеевич так директорандар бу эме бир тутту хайсы эме бир халата болду гай. Бу көтөрүлөн, көтөрүлөн бу хири ханнар, бу картошколор доннор, бу бурду күндөрөндөр тутту директор халатлар анат бу. Тэ хайсы тутту бир тутунун атын халандан айдан эреддин. Антон болгана бу нехелекке тирек болуктак ден бу унакта хөй хайдарыгар бу хылгы төбө хайдарыгар бу тирек болуктак ден ханыр тэхригер бастан туран тэ хайсы та хайдагана жон кен олук суюга ден ота туризм ден бар этеме бир ала но туризм аригарга ностукта биле херин шуй болонна да то историялык болонна да бетин тун дир антон тэ хайсы та болгана хайдар түгенигер бу ялдар кен оқ суюктар а өттөттөр үлөлөк булуктар а хебе ас үлөл же ол булла а буты эле олор туугандар а этер жолу 16 хылыла тагам деп школага же анан бем кайдар тугур тутан кабан тахар бык кихи ген баганаттан огала тагам же но то этер жолу түхүнөн аштак бетти онно то 6 сылгы баранер Тэгэ хайст вот этэр гэрлэ блютүп гэмматики барыс катаква этэр гэрлэ ватта элбахтык шүрэн көтөн үлэтэк үстөлэтэ ватта аны кихи тулу яр кихи тулу яр этэк ватта ногойда аны жаан колу Оскула лү этэк стабильнэ кайдах түлэлэ Камнас түлэлэ Татан кайдах түлэлэ дим ватак ба Бенин ватта Камна хэн аванса келер уйот тутулар батта уй бүтэ хэр камна хэн табо керен түхэр батта Мен ун нур бартын бахар аллар эмманан үлэл яхтах манны кайсханнан барыхтах хэн дим батта бил хукун арам кэты бата халла ала Тугуратын уңырар кэн айты табуллу ват Айты табуллу ват дим болар батта Олейн Билим болла ия тугуй Баккинде Ияха камна хэн ух камнасты бэн уроон Эти үлэхэп бэн полу бэн камнасты бэн Авиэк бэн бэн тута бэн Таларыстар көмелерінен ең бәтті құлығыр онына оқ көнеті тейген бартын бәйін төлігін. Барты бәй аттан бар, әпінің ғатырым білі құмайырым ден. Государство мандық жондарға болылағаны микроперетпей әкелерген
туре налоговый льготы ин кюрюхта та бесил йотта хити не кэян ки толи бакка хорох тели тели хабулла алла ман не кылан көрүнгөр ияка тон көмө баата баат дилер батта бар көн көмө батта но хованны каш тон ияка калан туттаран аш бетактыр бат баш түлөлө деп атактыр бат бартын бе оңорон долата барта рускокка жа Андрей Алексеевич былырын уан гасерге кортоопой, икки гаага морков сүбөгүле ыспыт. Маны таһынан уан гасерге Станислав Семеновыкытты кыттыган бирге үлелен бурдук ыспыттар. Онтон санаан көрүн кимнерге кимде күрүлө кахалак белем сири бербет. Талагынын үмүт сири бээлери оңостон, үлө роскот богону көрүстөктөрү. Онтон кылбыра инникетин ити бээгит бурдук ыхагыт ди интикегитин биле камбикорум оңорон бардаккатына бен биле пикирли жокускайтан сеттер баткан бен деген бен качыны такан бойду. Иди дон мата бу. Прибыл өттүн уатына хатып бу мохоло. Бен үннөрө бен бен комуя бен бен баран табарыш баран ошо сок нөт бакан бу корумда. Тан мен оңорун деп ири кылу. Кине ха. Би старт мен кылу сүйөт мен бери кылып кетем мен. Кан мен өттүн. Мен бе бетирин деп мен мелле хатып. Салгы 2 тыгынча 16 саллаакка тутулубут огуру тахын карайыр сергети ебит. Бу да хранилище. Керемдигер. Одон мана ого хадда чуптум. Керемдигер ол ип болу менен. Такта такта жере. Керемдигер. Токтори. Балтара мидреде. А, жере. Керемдигер. А. Ол хиттай болуп кетем мен. На үйхэтынна бутта. Хе. Тумандыкта тутулукка хеп боллага дит. Аа, хиренне болунчу бэти бил иштештен хикте хатта. Олин бу бил. Хитэгим ю хо. Почти бе хостом бокурду кетер ди ди буду. Хата йылды. Аа. Би би хе. Тэ хит би туура бине манан тур. Аа. Бу дикке утту. Тэмиетер алтуун им бу. Кыр бу улаккан ди. Мана ти фух. Эмэ түгүй. Үй хаттып билисе ден ток күндай отам. Аа. Аны деп ди хикеме таддан өрөлтөн ич берем. Кем уникальный эндер. Монто мурла үй хаттын бүл сухой ба болот. Аа. Аны, конечно, бүл пересин чобат үнөрөт. Аа. Но тух ба, күлө ахим ба. Аа. Токтоп буруп. Мана билин үй ден тук бүл бу хатыр күн бул ябат та. Үй хан гыл яр гыла хан да берет деп күттүк. Ота кыгым мана холор хетиннен хоббун. Бу мана пушканы дейт, это тепловентилятор. Эдина турар. Менен турар де. Менен турар бу. Мен хинанны хүйеден тахаджа бу бие холор. Үйдө болорун тахасын бие болалар инде. Онно баш колебани ок. Иранда болор. Постепенно рахай. А так били хирдө тур бу тебе толго тургам май. Регулировкалар хаяты гүлүндөр иде акпай. Ити көтөрдөрдөн келенген бу манна бу кортоп аны сортировкалы деген. Күнү гаман хаджа холор. Онно барабыт. Манна келебит кин онто манна өрөлөм онно барабыт онто. Күмүт онду күбүтөт. Билим бу бүйге бүтөрөн хеме бүтүн бардын хөрткировкалы айыктак. Манда бул кууганы ден кууган атын эсеп тубуй куттуп үйдө кире алды де. Тахан олдум да дем өлүм көп бар тала хатыйбы. Ээ. Тубу үк шаразары. Бул элен кирем баран тетебин бу кыр хоспатта бийом антан бул элен кирем өсө бул овкус кирем баран кеңетен баганылар гынлатынларан каян. Кирен бадду тол ин семейнеге кирен кыттан көрдүбүт. Үстөн кире хертти бүт. Тамтан. Краттан хахал хал неган. Ме биле этеп гыл ханга хагалачча фермер бун батта. Олим болла ме хагара каттап да туруктор боллана. Эдде терим кайс толар кыгыр бут атактар тур буттар. Уже биле иккиштен улан янды. Кинлер кита конкуренциялар кыга мохты. Анны кайди. Онун бийреттен ме туратала кайбит неме туруп. Көрүк канады курдук тоо такка бу ханга таккан эле фермердер эме онно тере кара эме күсү лыктырын багарылып Корсун сана онна үлеттен толлубат болуу колобура Андрей Алексеевичка толур көстөр. Кыржык кии колобурмостор кейде. Онтон үтөм айгытын санаатын күйүн, сакалы өйүн толкуюн мындырын кии этеде барбат. Андрей Алексеевич ыяы келе турар камнаста хулеттен ты хайыстыбатын курдук ыраган салаага барбыта сөктөрөр. Төхөдө ыраган боллор кени сөбүлүр жарыгынан жарыктанар болан жолу үрүүнү билер. Кени көңүл кихи, онтон көңүл болу мээни кихи кай берилбейт.
Жебу курдук бүлүсәңге, корсун, кохун, үтүө жан олорор билебир.